ទៀតនេះប្រធមមេចាព្រះអង្គនិមន្តខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពដើម្បីសម្ដែងនៅព្រះធម៌ជាជូនពុទ្ធបរិស័ទសម្រាប់នៅការប្រើប្រាស់បញ្ហាជីវិតខ្លះៗដើម្បីយល់ដឹងខ្លះៗអំពីធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ យើងវេលានេះខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពសូមសម្ដែងអំពីពាក្យថាសទ្ធារពីយើងទាំងអស់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងប្រសង់ទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់យេតាធ្លាប់តែបានស្ដាប់នៅពាក្យថាសទ្ធាយើងសទ្ធាពាក្យថាសទ្ធានេះគឺជាការជឿមិនសម្ដៅយកពុទ្ធសាសនាឬសាសនាដទៃទេគឺមិនតាន់ច្បាស់លាស់ថាការជឿនេះជឿនអ្វី ຈຶ່ງພະສັມມາສຳພຸດພະອົງຕ້ອງສັມແດງຈົ່ວພິຄຸທາມະນຽລພິຄຸຕ່າງຫຼາຍນາກໂຈມອກສະດາບຕະຖາກົດໃຫ້ປິຈາລະນາປະຕິບັດປະຕິບັດຮູ້ເຖີຍເຄີຍໃນພົນຕືບຈືໃນປຽກຂອງຕະຖາກົດຈຶ່ງໃຫຍ່ຕາພຸດບໍລິສັດແຕງປະສັງກະດອຍມັນນຶງຈືອໄວໄວໂຕແຕ່ປິຈາລະນາຈິມຸນ ໂດຍທີ່ພະສັມມາສຳພຸດພະອົງຕ້ອງສັມແດງຈົ່ວພິຄຸທັງອໍກາສະໄໝພຸດທະກາລຖ້າມັນນຶງຈືເນາະປຽກຂອງຕະຖາກົດກະໃດຂອງຈັນຕະໄຕບຸກຄົນຕະໄຕໄດ້ປູເນາະປຽກອໄວໄວກະໃດແນ່ໂຕແຕ່ຈືໂຕແຕ່ພິຈາລະນາຈະມົນຊັ້ນຊຶມຈືເນາະປຽກເນາະດັ່ງໃດທີ່ປະໂຍດປະຕໍຄົນເບີຍັງຈືເນາະປຽກຂອງພະບຸກຄົນນາແດ່ເຮົາຖ້າ មិនឆាតតិអាចនឹងនាំឲ្យយើងអន្តរាយបើយើងបានពិចារណាគឺថយគឺទៅត្រូវផ្លូវជាសមាធិយើងបាននៅផលប្រយោជន៍ល្អនៃយេតាស្ដាប់ពាក្យរបស់អ្នកដតីនិយាយខុសហើយធ្វើការកខុសដែរនៃការគិតការជឿខុសធ្វើឲ្យការនិយាយខុសហើយធ្វើការងារកខុស ខុសទៅអោយសង្សារវត្តនេះវាវែងឆ្ងាយខុសទាំងក្នុងការងារសង្គមជាតិខុសទាំងក្នុងការងារសង្គមវត្តអារាមជាដើមដូចជាយើងមកវត្តយើងគិតថាគេមកដែរហើយបើយើងមិនមកក៏បានដែរអញ្ចឹងបានតែណាមកវត្តគឺវត្តរបស់ពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកកសាងឡើងនៃមិនមែនប្រសង់មានបច្ច័យដើម្បីកសាងតែគឺពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ មានសទ្ធាជឿចាក់ក្នុងពុទ្ធសាសនាដើម្បីលះបង់បច្ច័យនេះក៏សាងវត្តបានប៉ុន្មានឆ្នាំហើយ27ឆ្នាំកម្រណាបើមិនមានការដឹកនាំបើមិនមានការជឿត្រូវទេមិនមានវត្តនឹងទេនេះយាយតាបើជឿខុសគឺថាមិនមានវត្តសាសនាសំគីរាំងសេអូត្រោងទេយាយតាក៏មានបានមានវត្តតែជាងដែរទៅវត្តភ្នំសង្គ្រាមក៏មានទៅវត្ត ជឿត្រូវនៃរបស់លោកយាយអ្នកកាត់បានជឿគឺសទ្ធាសទ្ធាត្រូវដើម្បីបូជាដីរបស់ខ្លួនចំពោះព្រះពុទ្ធសាសនាហើយបើមិនមានការជឿត្រូវរបស់ចាស់បុរាណនៅវត្តសាសនាសំគីរាំងសេអូត្រោនឹងទេប្រហែលយាយតាមហ្នឹងក៏មានវត្តក៏មានតារាមក៏មានបានគួនបួសក៏មានបានទីទាំងអស់ក្នុងពេលនេះនឹងគឺជាសទ្ធាជឿត្រូវក្នុងការពិចារណាថាភូមិស្រុក អូត្រាវនេះត្រូវការវត្តត្រូវការមានកន្លែងធ្វើបិណ្ឌມັນទៅឆ្ងាយពេកលំបាកចាស់ទុំដូចជាយាយៗនៅខាងមុខគាត់នឹងលំបាកទៅឆ្ងាយទៅដឹកយាយនៅអូត្រាវត្បូងរានមកទទួលសិលក៏មានដែរឆ្ងាយអូត្រាវត្បូងចាស់ទុំមកត្រាប់ដល់ជឹងក៏ពីវត្តឆ្ងាយហើយតែយាយតានៅភូមិអូត្រាវខាងជិតវត្តនឹងស្រួលហើយបានជិតវត្តអញ្ចឹងគឺជាការជឿត្រូវបានហើយពិចារណាត្រូវបានមានវត្តសាសនាសំគីរាំងសេអូត្រោចឹងចំណែកក្នុងការសទ្ធាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាមាន 4 ទី 1 កាមសទ្ធាគឺការជឿនូកម្មជឿនូកម្មអ្វីជឿនូកម្មដែលខ្លួនធ្វើនៃពិចារណានូកម្មដែលខ្លួនធ្វើដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គ ត្រង់ជឿនៅអំពើរបស់ព្រះអង្គដែលធ្វើគឺបំពេញនៅបារមីដើម្បីត្រាស់ដឹងដើម្បីមានប្រយោជន៍ដល់សពសាទាំងអស់គឺទី1គឺកម្មសទ្ធាការជឿនៅកម្មទី2វិបាកសទ្ធាវិបាកសទ្ធាគឺផលនៃកម្មគឺផលគឺការជឿនៅផលនៃកម្មយេតា
thua bắn cứ bắn bắn và té bắn tích lực lớn mình từng té cứ lơ sát thi á lơ chết tận nà tiệt chương vi bạc này cam cứ có sang nô bụi bắn ở tía ho thật đặc bạc lục ở tía ho tha đặc bạc lục ní chia bụi bài này dây tà bạc bồ chia chẳng hạn bình đập bàn thì bộ phật sáng hạn nát cất thâu nâng bàn đầu bụi bãi bụi bẩn đi tàu hạn nát cất mình khắp ba chỉ bỏ away away để trâu cà bò bị phổ đi tè nữa hay bơ dây ta kênh nâu sầm bắt cứ bàn đầu rụp sạt cứ ní cứ chia vị bạc sóc khắp vị bạc cái nòng phật phật tất sát na và sập đền để dương miền túc khắp vị bạc sóc khắp vị bạc cứ paul cứ phong này cảm để khuôn bản thơ nâng cứ chia sát thiê tỷ phí cứ cả quý bạc sát thiê đó sát thiê tỷ bấy cứ cảm sát cả tá sát thiê sát thiê cứ cả chưa nâu cảm rập bọc khá luôn nế sát tặng ơ miền cảm chọp khá luôn tặng ơ tía ho tha dây tá miền chư các bà luôn mục rồi chân co trong cái chọc nó sát tâm miền bề chết mình tặng ở thế ở tia đôi chia bị chết mình tâm má các bạn đừng đấy miền tây bắc tâm má sâm phù tê thế nhưng xong cả trẻ ri yo hào tha bài nhá trẻ ri nâu hào tờ a tây ta chia ra bao dương hay ta quấy dương chư các bạn một bây dương bạn quay sát này sát nó trong các bạn cái nhớ chư dương chết đi ôi phó chư các bạn tâm đoạn nè hay tôi làm sao chết nâng quay sát quay ý đi chia chú lúc rồi nâng quay này quay mình chết ta ná quay cứ tha phó này cảm vừa ổ vậy hay ta chết cái rối chư các bạn này quay chú lúc trong các bạn lúc chư các bạn chết cái rối anh chư các bạn để hay chạm bạch cứ thắng chư vượt anh xa mọc xa anh chư các bạn lượng ý mặt đừng cho bà hết phó cứ cảm để biến hồi chập luôn dừng hơi thua bị chết nạc cả đôi tụ bị một vàn chết mà rồi chết mà sen chết cả đôi cả nóng song xa rồi hoạt ní cứ tha biến hồi chập cả nóng luôn chết nạc chìa cả chạm tế bị lỗi phó nế đi sốc sốc cái miền y hóc chư các bạn để miền nó dễ tả miền nó nế sốc sốc chư các bạn nế hơi bờ khá là tốt bà đi phố bài chỗ chứ thông minh đây miền bìa xanh bìa ý chứ anh chừng cứ phòn này cảm này phòn này cảm cứ cảm để thì phòn mạnh tí bí vì sát thi vì bạc sát thi ở đây thì bấy cảm mà sát cả ta sát thi miền cảm chọp này phòn nóng việc chọp đồng luôn rồi bỏ dương chẳng o đôi chi à tâm á chứ chư các bạn nè chọn chư bà cái tha chư các bạn làm chỗ đấy chư bà cái nè tại tha chư các bạn có làm khó đây nè chư bà cái tâm á thắng bị chết mình phải hay chi á quậy xa thì chỉ là đấy thua đi về việc y bạc sẽ đạp về kỳ chư các bạn đấy bằng chết nâng ảnh chết tại chư các bạn mình chụp mà tức mạnh cái xe đoạn đấy mình sọc sọc tùm nế chư bà kẻ dừng dây tả mình chư đấy thầm á đứng nế nà có đối chư tông ở nâng cảm chọc khá luôn dây tả nế cảm chọc khá luôn nế chọc khá non chọc đại chọc trường y nế kì bà trẻ cho lệch trẻ cực nâng cảm chọc khá luôn á bơ dây tả khá lắc anh kì mà cần lấy bàn mình rùi tài cho trường tê hình tê dây tả bà xinh xinh kết ông quý chứng mình cả chọc đại chọc trường này chọc khá non nâng cứ cảm mà sắc cả ta sạch thi đó thì buồn cứ ta tha cả ta bồ thi sạch thi để sạch thi chưa nâu cả trạc đưng rộng bác pra sạch mà sạch phút để bác ông bàn trạc đưng nâu thò bàn phanh nhát nâu pra huy này đọc bây pra phi khu xong pra tịp bạc để hay miên sạch khá bọt chúm bó pra phi khu sẽ khá bỏ chúm bó bà phí khu này chạy đầm miền cực dương trâu tay chứa cứ chứa đôi cá bị chả ra ná đôi chìa bà xa má xa mứt bà ông bà xa đánh tha tâm áp bàn phùl trong mình hơi nước tha mình đừng chứa trâu cá bị chả ra ná ôi chắc bạc lọt xinh nế hay xua tha dây tá màu vọt nâng trong bàn đi trong bàn ở quay nế trâu cứt ôi chắc bạc lọt đi rắc rú bằng bàn sập đèn rồi lưới nè ông pi tha vô bài màu hoa bàn y tụ tạc la lâu vô bài màu hoa bàn thoi vô tụ tạc mà không rõ nè vô tụ bình mò kích thế xong khăn chờ anh tích cái đói ôi ta miền cầm tụ tạc tế nó dạy tạ ngày nâng sẽ đạp ông pi sát thi à cứ cả chừa chân xong bà đám nô cả chừa ní tụ bây ra xong sập đèn cái đói tụ bây ra thoi ra sầm mà sầm phút sập đèn cái đói tụ bây cứ bằng riêng nấu sẽ là bằng riêng cái đói câu tay cứt bị chà rà nà ôi chắc ba lo sân sầm chừa ôi miền hết phó sân
sân dương chậm chừa bây dương chừa plem plem nưng prang sđaeng tha ka chừa plem nưng romaing nom no antarai đọ khluon phong songkom chiet phong đôi chi lok kru lok ban bang rian tha kru pet kho muay chak tnam kho muay ngop ngop neak chmngue muay kru bang rian kho muay khoj kon sơ bay chm non nè chừa nong nẹt chừa hay nẹt chừa lâm tỏ mọi chừa cái nữa khó nó hao tham mình chặt tim mỗi khối bảy chấm nón để hay bơ sừng cồn khăm ai dương bơ lật lục rù nẹt rù bằng riêng khó mỗi khối khăm ai bảy chấm nón đấy bảy chấm nón tiếp nấu vặt nấu y tiệt tế phải hay chia bắt đầu mò ở hay vậy ta để bắt đầu sâm sâm bắt đòn nước cả chừa hay bơ dương chừa phong bị chà ra nạp phong nằm hay thò mò ôi trâm trầu tạm sẽ chạ thò đây nâng cư chia sát thi à tâm á xông sát đánh khá lấy tâm nâng hay xông lực bảo vọt muôi ông bí bạc bồ tí sát nê dây tá khá lắc gót chơi chặt sát đạp bảo vọt nà mẹ nói dây tá bảo vọt chơi chặt sát đạp để chơi dương mờ biệt dần đi chứng chơi chặt tới mờ rương nê rương bạc rương rương khá mẹ chặt đâm nhưng xông lực bảo vọt bảo bồ tí sát nê bảo sá mạ xăm phút chìa mạ chá nê dương trong cơ chìa bảo mạ hạ sát chia sát đạch muôi này mặt bàn chấp bàn lo tha nô rập bút ông nát nô số mai nát đấy cứ số mai để ông bấm ping ba đầm mây mình miền rập bút trả đơn cái đồng lục tê cứ miền tê bà mạ khắc sát tê bà sa mạ sam put này dương cứ bấm ping ba đầm mây cứ đơn cứ miền nhiên đầm bay đơn nô tha cả cổ rốt rập bút rập thọ rập song hết này hơi ព្រះពុទ្ធព្រះពោធិសត្វដែលជាមហាក្សត្រនោះព្រះធនាបានស្ដាប់នៅព្រះធរនិទេគឺអញ្ចឹងមានការប្រាថ្នាថាបើបានស្ដាប់នៅព្រះធរនឹងបូជាអ្វីក៏បានទាំងអស់ហេតុនោះហើយក៏នាំកដៅឲ្យដល់អាសនៈរបស់ស្ដេចទេវតានៅស្ថានលើយេតាតោះហេតុអស្ចារ្យតែងតែនាំឲ្យកដៅនៅរតនៈបលាំងរបស់ស្ដេចទេវតាគឺសកទេវរាជអញ្ចឹងសកទេវរាជក៏បានកន្លែងខ្លួនចុះធ្វើជាមហាយក្សមួយនេះមហាយក្សមួយយេតាចាំណាចាំរឿងជាតិក្រោយចាំទៀត ແລະຈໍາຕໍ່ສະໄໝພະສາອາເມດໄຣກໍບານໄດ້ນັ້ນຄືຈະພະພຸດທິສັດໃຫ້ກໍຈະມະຫາຍັກກໍຈະມະຫາຍັກໂຕຖ້າເຈິງແຈ້ສັມແດງທໍຍາຕາເຈິງແຈ້ສັມແດງທໍຍັກຄະນະຍັກແຕ່ແມ່ນຍັກແຕ່ຍັກໄຫຼງໄຫຼມັນຍັກໂດຍຈະຫອກລອມປັນກະທັນນົງແຕ່ນັ້ນຄືຍັກຍັກສະໄດເທວດາເຈິງປາບພະມະຫາກະສັດຖ້າເຈິງແຈ້ສັມແດງທໍອັນຈຶ່ງນັກໂຕກາສະດັບທໍແມ່ນ ta khá nhóm trâu ca sạp thò hay mò tập răng rì chà văn chứng giặc thắng khá liền na mà anh ngài khá miền bàn y si sao khá miền bài khá miền tự khá miền say khá miền chiêm y si sao chứng khá liền à hà chứng mình nâng sắp đánh thò ôi si sai sinh tâu hay sắp rám hạng sát thế dừng chân đạc rạc xa nô bà thò nhạc bình chất nô bà thò nhạc rạc xa sân thô ôi si sạch mình đủ mệt bán chứng chạm sắp đánh thò chăm xâm si khá luôn khá nhóm thế mặt bàn tê ở màn tháng ngày khá liền na chồng chồng bàn bà được phục nô sạch mình đủ từ miền cầm lăng nô sắp đánh thò kệ cho bà kệ lần pi làm hà khá sát nên nâng giặc đại tiêu đá bà kệ cho bà kệ lần tốt đó còn cứ bật ra bà bà mà hạ sát nông phì tha bà bứt bà bị đà chưng đập bay nâng bàn cả sát đạp nụ bà thó tục khá nhầm bà ăn bồ chia khá luôn nhưng bò giặc nấy giặc chạp đàn bàn mùi à dây tá chạp chùl chạp chạp rọc mọt tùm bìa krop chiêm hô bình ọ nè nâng bà hóa tên mẹn bữa tha dây tá sát đạp lâm bì chạp rà nà mơ mơ mẹn tên tê nè ấy mùi toàn chạy dây tá nế xin nửa chạy bà mùi toàn chạy sao giặc việt thông chứng mùi tiết nế cuốn mùi tiết mò tha bọc bức bà ăn đập bây nâng bà bị đá bàn sát đạp nâu bà thó cuốn sọc chất bằng bình ra cái nên tụi bây giờ giặc xì nhưng xì mùi tiết tụng bìa cho rọc chôn hoa tụng bìa khinh chiêm ở lệch tụng ọ này hay đó bí mình toàn chạy tiết vậy ta
chứng ra mà hay xây rập bò ra mà hạ cái sạt nó thà bỏ bứt ra ẩn tục ấy cái nhóm ra cả là ná bàn bố chi á luôn đập bây phải ẩn bàn sắp đạp thoa cho xì mùi tiệt chạp đấm chạp niên đầy chi á phải là gì á ra mà hay xây rập bò ra mà hạ cái sạt nó tùm bìa xì tâm đoàn ớ bì nạ kìa ta nên toàn trẻ tiết mà giặc nó toàn trẻ tiết bàn tập bì toàn bàn xiết thông minh nhá để dây tả bài tàu mà tiếp bình bỏ giặt nụt bấy toàn bình bỏ tê chứ tha chồng bàn mùi tiết đó hay bàm hạ xa ta tê bờ bàn mùi tiết thì ở hơi nên cứ chiếp xuất thiết để kê chênh hay giặt tha chân cái nhóm xâm đánh nè xâm đánh bà rộng xa đạp xa đạp rùa chá hơi đạp rùa chá hơi bàm hạ xa ta xa ta giả tha cả nó xa đạp thò hơi bùa chiếc luôn đập bấy nâng ồ giặt xì miền ná đó sẽ đáp với ở Bà Ma Sát Tha rồi ra chơi sẽ thi ở bọc cái nhóm bạn sẽ đáp ra thọ hơi chứng anh chiến giặc bị xa có luôn rồi bọc cái nhóm cho miền ná lưu biết bằng nông sẽ đại tiêu đạt để chơi giặc nó chỉ đặt là chỉ đặt là mềm tên nì mất chính côn tí để chơi côn rồi bọc sẽ đại nóng hơi nâng trực phần phá lý dịa chỉnh nè ở trả vậy ta nâng cứ chia cá sắc là bọn nô sắc thi à nô sắc tạ rộng bò trảm hạ cá sát để chia bố tí sát này bà sá má xâm phút để dường nè miền cá chưa chạc trong bàn sát đạp nô bà thò có nông bà bí có nông phên đầy nô mà miền bà thò tế mà miền bà bà thò bà xong tế chứng cầu cá sắc bình rộng thua ôi khát đáo đó đại tiêu vật đà chứng miền cá sắc là bọn nằm bầy nâng sát nô sát thi rộng bà má cá sát nô đại chi bà bồ tí sát chứng sát đạp rùa chơi ở hơi bà bồ tí sát đại chi má sát nông xôm bán bà thân à à nà có tài chiết bán tra chia sa ma sam phút cái nông lục nè sát ta chiết ná khá đốt bằng bánh cứ sát tê đồng bây nâng bà thân à tra chia bà sa ma sam phút cứ cả bằng bánh nô tiền đồng bây nhu tiền là paramay nè miền bây tiền là paramay tiền là opa paramay tiền là paramatha paramay chẳng bây nè cứ khả lăng khả lăng nà bà ổng bây nhu tiền nè chừng bà thò thì sẽ nà nô thang ai sao là paramay rồi khai mình nè hãy khánh thà có bê lìa xăm cua đoàn sân khép đạp tích bán nè dạy tán nè tích tích lâm bán nè ngài nâng đạp nô sắp thịa rộng bà bụt sát sát nà bộ miền bôn hay nâng bà hoạt sắp thịa rộng bà bà thị sát bồ chìa cái nông ca sắp đạp bà thò chừng mừng nâng sân khép bè bà lây nô bà thò thị sát nà tùm nê khá nhầm bà kà nà xôm bà mơ nô gọng của xôl phò bàn đề bàn sắp đánh bà thò phong dạy tà bàn sắp đạp bà សូមកសលផលបន្តអស់នេះជូនទៅឧបការីចន្ទរបស់យេតាពុទ្ធវោសាទព្រមទាំងប្រសង់បានទទួលនៅពុទ្ធពរទាំងឡាយ៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណសុខៈបលានិងប្រាថ្នាក្នុងលោកសម្បត្តិក្នុងលោកមានសម្បត្តិ៣សម្បត្តិនោះលោកសម្បត្តិទេវតាសម្បត្តិមហាអាចារ្យពលគឺព្រះមហានិព្វានសូមអនុមោទនា Now